Buenos días. Hoy vengo con ganas de arreglar corazones, de abrir sin pudor por donde todos sangramos, por donde todos soñamos, por donde todos vivimos, por donde todos reímos. Dicen que el rey de las emociones es el cerebro, pero no. Sigo pensando que la intuición y los sentimientos susurran a nuestros oídos y nos seducen el corazón. Todo palpita y se siente por encima del tórax, ese corazón que a veces olvidamos. Y hoy me atrevo a hacer una pregunta. ¿Por qué no nos preocupamos en arreglar nuestro pelo, las uñas, en comprar nueva ropa y a veces descuidamos tanto el corazón? Los japoneses llaman al corazón auténtico kokoro. Kokoro. Espíritu, emoción, alma, vitalidad, mente, alma, sentimientos. Y es que un corazón roto no es un florero destrozado, no es una baldosa amarilla, agrietada, no es un charco anegado. Un día escuchaba a Antonio Banderas contar una historia muy personal. ¿Sabéis qué le pasó cuando sufrió un ataque al corazón? Él recordaba que la mañana siguiente de la operación, cuando estaba en la cama del hospital, todavía lleno de aparatos y de tubos, una enfermera que no conocía se le acercó y le hizo una pregunta. Él se quedó sorprendido. Antonio, ¿crees en la cultura popular? Bueno, yo creo que sí. Entonces ella le volvió a preguntar. ¿Por qué crees que la gente dice te quiero con todo mi corazón y no te quiero con todo mi cerebro o te quiero con todos mis riñones? El corazón no es solo un órgano esencial para mandar oxígeno a tu cuerpo, sino también es ese almacén para los sentimientos, para las emociones. La enfermera le comentó que él iba a estar muy triste en los próximos 3 meses. No deprimido, no. Eso no es algo médico. Era estar triste de verdad, de esa honda pena. Le recomendó que estuviera tranquilo, porque cuando superara esa fase iba a ser una persona totalmente diferente. Algo precioso iba a aprender. Y tenía razón. ¿Y qué le pasó? Pues que semanas después, viendo una película, se puso a llorar. Todo le hacía llorar. Un cuadro, una canción, una flor. ¿Y por qué? Y es que la vida es un instante, es un flash en blanco y negro, es una noticia inesperada, es un viaje. La vida a veces se cierra en un segundo, en una palabra, en un color, y te voltea y te agita. Otras, la vida sucede de puertas adentro, coge aire y vuela, y emprende el viaje con un nuevo corazón. Amigos, no dejéis nunca de cuidar el corazón, de ponerle tiritas, de lanzarles te quieros, de darles abrazos, acaricias, miradas. Y no dejéis nunca conversaciones pendientes. ¡Feliz semana, amigos!